Yang punya anak perawan namanya Intan. Tanya dulu. Iya, tanya dah. Dari saya kebutuhan. Tuh, malam dulu puasa. Tuh bang, nggak salah ya? Benar nggak salah ya? Kalau salah misalnya jadi Ayu Ting Ting. Kok Ayu Ting Ting? Salah alamat, alamat palsu dikira alamat. Bang, makan sekuteng tengah hari, ame rujak dari Sukabumi. Niat saya datang kemari mau ngajak abang bersilaturahmi. Cakep, kalau abang emang niatnya begitu, bang, silaturahmi emang disuruh di umat kita berturut-turut. Emang itu ajaran Nabi dan para guru supaya kita jangan pada keliru. Benar bang kalau kayak begitu. Tapi satu lagi bang, Ada lagi. Kalau bukan kami mentari, kagak bakalan tuh kembang pada berseri. Iya. Kalau bukan kami sejantung hati, kagak bakalan nih tuan muda saya datang kemari. Tuh. Abang mau tuan muda? Bawa bang, namanya Bang Adlan. Oh, ini Bang Adlan. Bang, makan es kemong di pinggir setu paling enak ditambah roti. Maksud apa? Abang ngomong begitu? Yang abang ngomong saya nggak ngerti. Kasih tahu ya. Oh, bang. Tahu lah. Bang, dengerin ya. Iya. Goreng udang setengah mateng, goreng tape di waktu malam. Nih yang abang undang udah pada datang. Aku boleh masuk ke dalam. Tusuk di matang di panggang, mungkin kacang, aduh enaknya. Masalah masuk, masalah dapat, penuhi dulu persyaratannya. Wah, jadi pakai ada syarat segala ya. Bang, kita tanya syaratnya. Tanya. Oh, Apa pengen tahu syaratnya? Paku dikasok, paku bekarat. Tolong cabutin yang udah karatan. Iya. Kalau emang betul di sini ada syarat, tolong sebutin. Saya bayar kontan. Cash atau pakai utang. Apa itu kerja keras? Keras. Kagak mau dibilangin. Nah, jelas. Bang, dari rumah mau pergi ke taman, pintu terkunci, kagak bisa keluar. Syarat pertama, abang mesti seiman. Harga mati kagak bisa ditawar. Bang, gua duku dari Palembang dapat 5, boleh orang kasih. Beda suku kita masih bisa timbang-timbang. Beda agama kagak ada toleransi. Cocok apa kalau Lah, gitu? kan akang udah kelar, mau apa lagi? Tapi masih ada syarat selanjutnya. Lah, coba ribet amat, mau masuk aja pakai banyak syarat. Kagak gampang dibilang. Lah iya, terus apa lagi? Bang, makan gue kalau di nampak gue tua untuk dimakan. Syarat selanjutnya, abang mesti tampan dan punya banyak kontrakan. Ya, coba kagak gitu. Gimana Bang Adang? Tenang bang, ya kalau syarat tampan memang dia udah dari lahir aja udah kelihatan tampan. Wah, Bukan main, iya kan? Bang, kalau abang jalan ke tanah kusir pakai celana buntung laju jalannya. Iya. Asal semuanya tahu nih ibu, Bang Adlan udah banyak pemain sinetron yang naksir. Tapi kan kagak jatuh hatinya. Iya. Iya kan? Kalau perkara kontrakan mah bang, perkara duniawi, semuanya bisa kita ambil, semuanya bisa kita raih dengan catatan halal bihalal di waktu lebaran, pakai celana jeans, baju kemeja, rezeki halal banyak bertebaran, asalkan dia giat dan rajin bekerja. Abang orang Betawi, Iya. Ayah orang Betawi. Yang namanya orang Betawi serangkai dua lantai pasti punya yang namanya mainan. Oke. Bangunnya tadi tanamin sawi, badan masih sehabis mencangkul, belum sempurna aku akan Betawi. Eh, kalau kagak bisa main pukul. Jadi syarat pertama simbol dunia kudu bisa main pukul. Nasi belum matang namanya arang. Iya. Kalau dimakan dia bisa sakit. Iya. Ini gue punya jawara kayak bintang sinetron. Kalau sampai laki amat beda-beda dikit. Beda apa? Beda nasibnya. Kasih tahu bang permainan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang sakit makannya bubur, udah sembuh dia makan jengkol. Bukan sedikit rada takabur, itu tadi mainan gue yang paling pokok. Wah, abang punya rawe belum orang bubur. Cukup bang. Bang, mana jagoannya bang? Bang, lu kagak salah. Gua minta jagoan. Kenapa tukang sate taichan lu suruh lawan gue? Eh, gua bukan tukang sate taichan, gua tukang angkat tabok, biar gua tabok mulut lu. Hei! Apa sih lu? Gua pengen pantun. Kalau pantun, pantun. Kalau Disajiin buat hidangan. Gue datang beserta rombongan mau nganterin juragan muda. Gue duduk di pelaminan. Oh, jadi juragan muda lo mau duduk di pelaminan? Iya. Sama siapa? Eh bang, mendingan lo angkat kaki, lo bawa pulang lagi rombongan lo. Gue pulang rombongan gue. Berapa duit lo punya kalau dia mau pulang? Nih gue punya goceng. Kalau goceng buat gue aja, tarik odong-odong dua lagu. Bang, kalau masak nasi sampai jadi bubur, bumbuin dulu adonan nasinya. Iya. Kalau emang berkeras lo masih nggak mau mundur, nih lo rubuhin dulu mantan kekasihnya. Eh, menandang! Hey! Kan begini mantan kekasih ini, nggak salah. Eh, di SCTV gue dikate Ari Lasso. Hari-hari monyet lo. Peci hitam, celana hitam, masuk panggung bikin sinting. Oh, gue kalau jadi berantem, kongkong lu bisa gue banting. Eh, kongkong gue lo jorokin juga jatuh. Itu kong lo tuh, gimana lo kecil kayak di pepes. Kecil kong gue. Eh, biar kata badan gue kecil, macan cium tangan sama gue. Oh, sakti juga lo. Bini gue macan. Mama cantik. Aduh, ada wasit. Bang, belarak kayu jati, belaraknya dari Ciapus. Bergerak lo, gue bikin mati. Nggak bergerak berarti lo mampus. Lo rasain nih ilmu kontak gue. Eh, lu kontak lo mas berapa? Baunya kemana-mana. Gue masuk. Kentutin gue lo. Eh, ya Allah kocak. Kutu bukannya bang orang-orang banyak kutunya. Eh bang, kalau emang juragan lu mau jatuhin dulu bang kutunya. Lu ngapain ini? Lu sendiri di pinggiran, jangan ntar ke tengah, ntar lo kecebur. Dan ntar kalau sendirian, lo berdua, lo sekantung gua bakal kabur. Oh jadi lu nantang? Nantang gue. Dia nantang. Eh bang, abang bukannya gonggok, abang jatuh di lubang petir. Eh bang, jangan ngerasa jago. Maju selangkah gue bikin mati. Emang lu sono ngomong di sini bang, kalau dapat jangan dimatiin. Emang merasa jago, gue juga merasa jago. Sekarang kita buktiin. Emang dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Ini hari jangan kebanyakan cinta, yuk kita buktiin siapa yang bakal mati. Ayo. Eh musik. Sendiri gue. Kesono. Sini, temen gue. Eh, Bang, tadi kalau kata Bapak Ades bilang nelayan pakai baju hitam, nelayan jauh ke pasar Kranji. Babe Ades gak mau punya menantu yang jago berantem, tapi kalau bisa kudu mengaji. Jadi mengaji merupakan simbol akhirat, Bang. Silat simbol dunia, Bang. Silat simbol dunia. Betul. Oke, begitu. Nih kita tarikin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam salam. Assalamualaikum ya Abil Kiram. إن التجانية سمعة المسلمين نتبع على العروس منكم شاهدون وأنتم شاهدون هذا العرس من عادة جاكرتا يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا رب صل عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Bang, bagaimana? Simbol dunia udah kita sediain, simbol akhirat udah kita bawain, atau masih ada lagi syarat selanjutnya? Betul, Bang, apa yang orang tua kakek bilang, pohon duku di tengah hutan, daunnya jatuh warnanya hijau. Syarat acara satu jadi rebutan, kalau jodoh kagak bakal kemana. Kita pantri minyak di Bekasi, main peluru di tengah malam. Aye, apa Bang Padang dan keluarga ucapin banyak terima kasih karena udah disuruh masuk ke dalam. Nonton memang di pasar Jumat, makan laksa dulu bersih. Saya datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan tangan terbuka. Tapi ada punya pesan, Bang, buat Bang Adam. Apa pesan, Bang? Dia orang Betawi, kalau udah punya anak, ikut program.